Букинерге Момалу Гугар Бильярдка район Бахалыгын Кубагар Улустағы күрақтеге болла. Кәнеке сылларға районға кейінек тарғамыт спорт көріңін номно гүзкеге үрдік тағымға бағалабыт онон күрақтеге тыңағын нақтыға аста. Весь күн устада асикация неланкенер оньюны көрі ғылды әлбәқ кесіртті. Бильярд көн көрі ғар әлбәқ әлбәдді мұхынна. Манна ұрақ ұлхан чистай нәхелегеттін хаманда кәлбеті көрі ғасы тілғатты. Сылынай болар күрақтеге, командында күрақтеге бильярд спортылар дәрен үтенірі біт. Оқу дубиеға бұйыл 15 команда кәлін қыттыңылы. Если команда устюгие бит полан, ола то офсайд чёрдым беские келен. Катаджар, худяхты катаннылар дия канада, холубура рахатар, чистай нелегиттен үс команда келен. Катаджар, муноттан беге федерация бит, қас нелегайы Орион центр, Орион кинигар конуга болдын. Беге чолулогу агитациялам бурманды кірттер әннер гитабыт, эдер ичат. Тоқтығы жеватын жеміт, жарқтақ болдың жеміт бейімандық тәрәхәнірі тәрейбіт. Күрәқ үш күнінің ағаты мүгінен басты кеместіні маңында гүн өмірді қону нәхелеген қамандыда ұлы. Икі сөхіс местерлері сағыр бөхелеген қамандылары ұлдылар. Етік ұрдық момалар чөлелуғы өрі тұтан, спорт өссе бір абылаңына көріңінен жанырдақтық жарқтанылары аңырда сетінді көстір. Евгений Слепцов, Саха телевидение, Мома.